Nomuni tukadua ni veiqaravi sa digitaki na vakabula tiko vei kemuni kece sara veiwekani, kau ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua, na yasa ni vuravura cava ga o ni vakarorogo toka mai kina se na konakona cava ga, ena vanua cava ga, qaravi itavi cava o ni dau vata voli mai kina. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau ko vakarautaki ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Bogi nikua, bogi toka ni Lotulevu, bogi totoka toka vei kedaru, Thirsty Thursday, bogi karamaca toka vei kedaru ena veivanua o na vakarorogo toka mai kina. Vakabauta ni so vei keda na baci smack juice tiko, so beka ra gunu yaqona tiko. Na wai ni vanua cava ga se na vanua cava ga o ni dau vata voli mai kina, o ni vakarorogo toka mai kina se na mataba cava ga o lewena tiko. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau ko vakarautaki ni kena dau talanoataki yani vei kedaru na italanoa ni nodaru sere vou. Vakarorogo toka beka mai vale, e loma ni tolili, ena vanua cava ga o ni sarasara toka mai kina. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau ko vakarautaki ena bogi vinaka nikua. Nanuma, ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua, sara ga nikua. Kevaka o vakaitavi tiko mai, e rawa ni sa na memo e dua na iloloma, na soli tiko ena bogi nikua. Na live video ga o ni sarava tiko ga, nanuma, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. Ni oti ga na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro. Na gauna sauma kina taro, na nomu veitabatamata kina yacamu, na vanua vakaitikotiko kina, kei na nomu naba ni talevoni me rawa na veitaratara yani vei iko ke sa na nomu na qaqa, e? Ia na vakabauta ni vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM vei Pio Seru. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vata kina vei tamai Mere Main, drau bula naka. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai, vinaka tani vei tamai Litia. Bula re, vinaka vakalevu sara na dau vata mai ena bogi vinaka nikua. Na kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada, kau ni dau vata voli mai ena loma ni tolili, na loma ni minibus LM532, vua na kena draiva, bula vinaka. Marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, bula vinaka. Vata kina vei Sema Rayawa, bula re, nanumi ga na sere mai Rokara Road. Ratou ga na sema toka mai kina ena gauna oqo, e, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai. Vei Tia Koroi, bula vinaka mai Naimataga, Veisari mai Lami, dou bula vinaka mai Naimataga. Tia Koroi kei ratou kece sara na nona ilawalawa, John Manuku, Tui Naduba. Vata ga na sere vei Sekove, Tina kei Eroni Vukicia. Sa dina, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani na ilawalawa nei Salote Bulukiobo. Sa dina, bula re. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai, vata tale kina vei Ratu Tabu Sakia, bula vinaka, sere qori me qai vata ga vei keitou na so yaqona tiko qoka. Kei Bali Navua vei Tukini. O Wise kei Pisai, eratou ga qo, vei tiko ni qoka ena bogi vinaka nikua. Mika Bulasia, vei tamai Pu. O Mika mai Tabia mai Labasa. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai Tabia mai Labasa. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei Temalesi Qali, dou bula vinaka mai Taveuni. Ono Sivoro mai Lala, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM ena iyau ko vakarautaki na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia Sefo Qeni Baravi, bula vinaka mai na Waileku toka qo mai Lami, vakabibi ga vei Ju kei Jimi. Papa Ura, sa dina. Talia Tau, Auvea. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai Nia Niukula. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara. Vata tale kina vakabula tiko yani vei iratou na sema toka mai qoka. Vei nei Miri mai Turaki. Dou bula vinaka vei iratou kece sara na vuvale, vakanuinui vinaka tu yani. Vakabula tu yani vei tinai Ateca, vakabula tiko yani qoka ena Omkar mai Narere, o Vika, Susana kei Arieta. Dou bula vinaka mai Narere, na gaunisala Omkar, vei tinai Ateca kei iratou kece sara na nona ilawalawa Vika, Susana vata kei Arieta. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, eratou lagata na matailawalawa qoka, ratou lagata na turaga ko Bale Koroi kei Tumudu. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni nodaru sere, Emosi Tuiloma Qarase. Qoka na yaca ni dua na turaga, dua na turaga mai buli tiko na kena sere. Yaca ni turaga ko Emosi Tuiloma Qarase. Na sere qoka e lagata o Bale Koroi kei Tumudu, rua na turaga qoka sa Bale Koroi kei Tumudu, rau kilai tani sara ena buturara ni vakamarautaki na lagasere ka rau vakaitikotiko voli ga mai vanua tani, na vanua levu Australia, ka sa dau vuqa sara na nodrau sere. Kau ni sa dau rogorogoca tiko na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakabauta ni vuqa vei keda taleitaka sara vakalevu na sere rau dau lagata tiko o Bale Koroi kei Tumudu, e. Na qaqa ni sere, na yaca ni sere qoka na Emosi Tuiloma, na kena qaqa na vola o Suliasi Seru Qarase. Vakaituvatuvataka na kena biu vakatoni na sere qoka na Emosi Tuiloma, rawa ni ko ni na sarava tiko kina na YouTube mai vei Mister Manu Railoa ena Awatea Music Production ga qoka e Viti. Mani Katona, na Tumudu Production Studio, qoka mai Brisbane, mai Australia. Na italanoa ni sere qoka e Mosi Tui Lomaqara, se vei kemuni na vakarorogo toka mai, sarasara tiko mai, qoka e buli wale sara ga na sere qoka me volai na kena italanoa, me kena ivakananumi sara kina na cauravou qoka o Emosi Tui Lomaqara. Se na sere qo vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo toka mai, e italanoataki tiko kina na veika kece sara mai yaco vua ni bera ni mai kacivi na nona bula vua na Tamada sa tu mai lomalagi, e. Na cauravou qoka sa qai yabaki 12 tiko, yabaki 12 tiko na yacana Emosi Tui Lomaqara se, na yaca i turaga na tamana o Suliasi Seru Qarase, na marama na tinana o Mrs Mele Bulimaisuva Qarase. Rua voli ga na tacina o Mrs Kalena Cokai Drauna Qarase kei Mr Satini Isireli Lapu Qarase. E a sucu na cauravou qoka o Emosi ena ika22 ni siga ni vula o Okotova ena 1987, ka lai vuli ena primary school na LDS Primary School mai Suva, ga qoka i Suva. Ka lewena tale ga na soqosoqo lotu na Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ena 1999. Na cauravou qoka o Emosi e a yaco sara me lai cabeta sara na itutu tabu vakadiakona ena soqosoqo lotu, ka veigoleyaki sara ena vuqa na veika e sa ka voli kina ni bera ni ratou toso vakavuvale me ratou gade sara tu kina na nodratou koro mai Mavana ena loma ni tikina o Vanuabalavu mai na Yatu Lau. Ratou gade toka kina vakavuvale qoka e donumaka tu ena vuku ni dua na soqo ka dau caka tiko vakayabaki, dau rauta ni oti tiko e va ki na lima na yabaki. Qai dau caka tiko dua na soqo qo, yaca ni soqo qoka me dau yacana tiko na Ulidrano, e. Dua na mataqali soqo ka ra dau cakava ratou na wekada mai Mavana e Vanuabalavu, e. Qoka na donumaka sara tu ga na gauna e gole yani kina na turaga qoka o Emosi Tui Lomaqara. Ra dau cakava vakalevu na lewe ni koro mai Mavana na soqo qoka, dau rauta tu ni oti e va ki na lima na yabaki. Yaca ni soqo qoka na Ulidrano, e. Balavu ni veigauna lako yani kina me dau gole tani kina na cauravou qoka, ka lai donumaka sara na kena vakayacori na soqo levu qoka ni Ulidranu. Ratou sureti koto na nodratou mataqali ga na Vatulami, ena vuku ni dau tiko na mataqali, o Totota, Valevono, o Valika, ka qai dau yaco toka me ra dau qai caka soqo toka, e. Ia, na gauna qoka ena 28 ni siga ni vula o Tiseba na 1999, e a mai caka kina dua na soqo ya na Ulidrano ka donumaka na nona gole na cauravou qo o Emosi, ka qai lai luvu ena dua ga na tobu. Donumaka toka na kena vanua ka a vakayacori tiko kina na soqo ya, oya mai Masomo, e. Ratou a taukena tiko na mataqali na Valevono e Mavana, e. E mani vakasukai lesu tale, kau tale na yagona, cicivaki sara ena Medivac qoka ena Suva, na valenibula levu qoka e Suva, ni bera ni mai kacivi na nona bula, ka qai lai vakatori tale na yagona ena koro mai Mavana mai Vanuabalavu ena imatai ni siga ni vula o Janueri ena 2000, e. Na soro sere qoka sa vata tiko ni vakabibi vei Mr Emosi Tui Lomaqara kei ratou kece sara na nona vuvale, me ratou na dau nanumi koya tu ga ena veigauna kece sara me baleta na nona draki ni bula mamarau kei na tovo ni nona bula na cauravou qoka o Emosi Tui Loma. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daumaka me daru na sarava live tale ga, sarava tale ga na iyaloyalo ni talanoa ni sere qoka ena bogi vinaka nikua. Nanuma na live video sara ga o ni sarava tiko mai qoka, heart, like, share taka ga na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka me rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Ka ga mo cakava, vakaitavi mai. Nanuma, e rawa ni na nomu na iloloma oqo, e. Viti FM Rewind kei Shop N Save. E vinaka vakalevu, totoka voti na italanoa ni nodaru sere ena bogi vinaka nikua, Mavi Balekoroi kei Tumudu, ena tala ni sere kei Emosi Tiloma Qarase. Au nuitaka ni o ni taleitaka vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Nanuma kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na live video sara ga o ni sarava tiko mai qoka, heart, like, share-taka. Na kena levu na kena vinaka, vata tale kina na taro. Oti qo na biu tiko na taro, sauma tale ga mai na taro. Na kena levu na kena vinaka me rawa ni o na kalougata kina ena dua ni loloma ka na soli tiko ena bogi sara ga nikua. Mavi Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, kei na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka, qai wananavu, qai calidi qoka na Bounty Premium Rum. Nomuni tukada na veiqaravi, Samu Digitaki, namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Maroroi tiko na bula. Me yacova tale gona.